Mi eat Ocean burger and fries. When him come, we create excitement like a empty bag we get. Yuh know? And then tell mi seh him can give him piece a burger. But we nah done eat the burger fi now. That's why we put, we rest fi we and nyam fi him. When him come, him seh no burger and did, and then we act like, and then we start nyam back fi we original. A only juice alone the man drink. Not even juice, no. No, but the man seh juice, him, a three juice come. I remember him carry the juice dem. Then left one lime juice. And fuck up the food, yes, sir. And the burger. Him never look inna your bag. Yuh know yuh want the burger, man. Yuh know yuh want the burger. Yuh nah come seh mi a tell Ocean seh a mi, a mi. No, no, no. Yuh nah go tell Ocean seh a mi, a mi. No, no, what mi a do? No, no. The best thing to do with a fries. Oh God. No. Do it. Dem vegetable dry. All mi waan do a eat some food, people, and tek dem all. See that? Mi have one idea. Go put one a man inna Ocean juice. Yeah. And mek him first. And mek him first get, drink. Get. Mek him drink the juice. So yuh seh put in deh fi soak. Put in deh. No, but suppose the Ras we go put in deh and then afterwards we nuh member which one. A mi or yuh drink it. Oh, mi nuh fi member when mi a tek my bloodclaat drinks right now, put over yah so. Tek mine too. Oh, mi nah fi member. A one straw dem give we that. A one straw the fucker dem give. No, that put it. Right thing to put in a juice. Yuh waan know mi? It a dissolve. And the juice done acid. The juice a acid. How dem a? Mek him drink off the juice. Yuh see, what him? Salt. Throw it in. And then we just see how him react. And then after we see him react, then now we tek fi we own. Tomorrow. No, we a tek fi we tonight, but we a give him fi him first. Yuh see? No, Trey will do it one time. When dem a go do that, Trey will do it one time. As Ocean come, mi a tell him seh dat plan fi throw lime juice. 'Cause see, a change your mind, mi a talk. No, I don't go do it. If we do it, I'll mek it melt in there. Man fi be man and strong and can bear anything come his way. Yuh know seh yuh a set up. Yuh a set up, yuh know. Yuh a set up. Mi tell the woman seh, none of this, and the woman still put in here. What? The pickle, it taste bad. Let me see it. Mi nuh like it neither. Mi tell her, don't put none inna none of dem. And if it taste bad to mi, mi always think seh people nuh like it. See that? Mi always think people nuh like it. So don't put none inna none of dem. Do yuh want piece? Mek yuh piece. Ocean. Ocean, do yuh put something put in yuh juice? Him a try plan wid mi fi put in something inna yuh juice, and mi tell him seh no, him nuh fi do that. Who yuh believe? A him. She did want to dissolve in it. Yuh look how wicked, and mi tell yuh now, half the people dem pon the live at home. Is that wicked? Mi And mi look pon yuh and seh, if yuh a put in a drinks, then the whole a we a put in a two drink. The whole a we fi tek it one time. Who yuh believe? Mi nuh believe none a unu, 'cause it sound like. So yuh shoulda bloodclaat do it. Yuh see, that's why I come round. So mi know seh a yuh. Fucking pussy. But Jay did want do it too. Mi never did want nothing, yuh hear mi? Who yuh believe? Mi or her? Alright, tek it too. Mi plan it and Jay was a part of it. Weh yuh have fi seh bout dat now? Yuh see, yes, it's still wicked anyway. Come over deh. See it deh. India plan fi eat yuh Whopper and talk bout seh when yuh come, him seh yuh gi har juice. So him seh, "Mi thief di Whopper and hide it so fi see yuh reaction." And mi seh, "Don't play wid di man food." Then mi seh, "Do it wid di juice." And him seh, "Don't do it wid di juice because yuh carry di juice, yuh know how much juice yuh carry." So him a tell mi seh fi thief di burger. So do dem ask a question? Dem a my fries. My fries. It, mi and yuh fries throw and Gio, no, 'cause mi nuh get my whole full fries. My fries inna di bag weh yuh talk bout throw every fries in deh. So yuh know weh yuh a do. Yeah. Yuh want di fries. Watch out. Oh, I have too much now. Yeah, over. So yuh nuh sit down yah and nyam out some a yuh fries? Mi nuh. After yuh sit down yah and nyam out some a my fries, when fries come inna dis, it come big. Yuh know weh him do? Yeah. Him tell mi fi throw di whole a di fries dem inna di bag, and mi seh mi nah throw di fries dem inna mi bag. So yuh know weh him a do, him want throw di, so him can mix yuh up. That's all. And yuh get more than mi. Yeah, yeah. No, yeah. See yuh? Molly a go fuck up yuh blood. See yuh? Molly, wi talk fi yuhself, man. Yuh see mi? And yuh a go seh, "See Molly," and yuh a go seh, See? Molly a work. Wi nuh tek it yet. See it yah? Three pill dat. Wi nuh tek it yet. Wi haffi eat first. Wi never want, it's not really until dat KFC, mi did want di wings. Di KFC woulda have better. But dem nuh have nothing inna dem KFC. How dem done, how dem lock up so quick? I feel like, I feel like dem mek more food people nuh buy. But how dem seh ever pack? Weekend. Right now, week. Alright, yeah. I'm frightened because I said, "Don't do that for my brother, I'm gonna go and bloodclaat by yourself." You see? This is why I'm gonna say, "I can't do this for my brother." Hey, when him seh see mi, I turn over fi look. Yeah. Yuh eat pickle? Mi nuh like peanut butter. Taste bad. I want to, mi nuh like that kind of burger. Mi tell yuh, man, yuh nuh put none in deh, no. Put mayonnaise in it. Same, adjust. How much? Same deh. Two. Yuh can tek dem. See that. Yuh nuh eat mayo? No, yeah, but mi nuh want it pon it now. Mi nuh know how mi stay so, but yuh see mi, mi rather eat fries dry like how it is with salt than put no ketchup and mayo pon it. I love mayo. Love it. Love it. The mayo and ketchup mixed up. What you say? What you say? What you say? Hey, get yuh phone come gi mi. What was it? Get yuh phone come gi mi. Dem man dem a go fuck out Ras. Yes, mi a go fuck, but not dem two yah weh inna. Hey. Mi fuck myself. Weh she deh? A weh him deh? Who is over here? Let me see. The over here? Shit house? Welcome. Why should over here sound shut up so much like that? If she over here, mi nuh care. People free hook up right now, anybody there. Mi done have a she, I'm an artist thing now, mi have to focus. The Molly we focus. Watch and learn. No want no more burger. Mi feel like mi need wash out. As mi start eating belly full. Yuh want it? Put it bloodclaat, that's what Burger King. Yuh nuh feel hungry? No, no more. I saw mi feel today. Mi nuh eat nothing from morning. Mi just nuh want nothing fi nyam. Yuh see from like yesterday? All this is one, him just want hurry up and tek it away. That's all in the pan. Mi know why him want hurry up and tek the pill. Time early, at 10:57, yuh want knock out already? I don't know.